Ira talifusan yang masih bakazoaya Yahoo beruh ke dalam miguan deh di halam moroi bazura Yesaya faza 58 ngabua siwa be irugi ngabua zifleofa dau baso koda imane taromali lobalangi Yesaya faza 58 ngabua siwa be irugi ngabua zifleofa imane taromali lobalangi na bato bangende gaabeu na leus ai tuturu niha bana bato bananda waisi abeu na be bazulufu balazo sumasi bana rara de zebua famakau bahuma gahaga ande khu bazo gemi-gemi baul haga bazilalu zo gemi-gemi ande khu dania bale ibatawa masoya uga Yehova ia musoi enda uga badana sino kali-kali ia be delau bato bali hula kabu ni hau ga famater idana da uga hula gumbu sila aitu idana ba abau ande bala otomo si zui gadudula ande sino arara daya-daya bagete fena efuli efaana bala bete me zangazeki sadudu basangi haulala ena eta ila ta iaga da nale lauzalaka bazal bato fabai hale na luo ni amonio ande fego na bete zabato omasi batai luo ni amonio ande Jehova ni fosumange bana fosumange ia fabai hale ba fabai lau ni laumo abo de te ambebe ande bato bali omasi Jehova ba ufater na uga bazahli bazo kelitanu ba ube dana kheburu gemo Yakobo ande hiza no tarumali Yehova mangandaita Yehova lobalangi seboy sobazorugo no mabaso darumalima baidena maangera nusi iya fahal da aga ehehan yamuni ene tola matema iya batola mafalua bade Yesu Keriso mangandenda aga iya dong amay na ba talifusan yung masya bakazoaya ita Yesu Keriso sa muzatu wa ita Shalom Iyahomu so sambua goroisa ni faema Yehova bandono Gizraeli meinete ahita ira moroi bandawa misirai adalah ira ba banua amabula ma banua amabula lini futita negana anak ni faemania melalui gononinia Mose. Hadia ada ia ada salah satu nia masih sambuania ena irono Gizraeli la falua mamoni sakali bazidofi tefaudu banga babinata ma bambawa ni fotei bawa bangatule kelowalangi atau hari pendamaian la faluya dal ero si mevulu bambawa si fitu sakali ba zidev ohita de babamuni ando ya dal enal angandrewa dedera he angandrewa dedera babange fahorera bahe angandrewa dedera babane mahomo walangi ifundun romo Yehova walangi ba yang mola gekera gangandrewa dedera anda hizai amainan yang masih bakazoaya oroisa andela falua saya ira irono Gizraeli bahkan lafatauto bamaluaya ia bangangoto ramisito ngotu fahi ay fada ofeta danian rono Gizraeli badan negara ana bahkan irugi dania sebelum mafatu latibo ira bambabeli pun la falua dah Ufeta bahkan dengan mengabu meno mengabuli ramur bambabeli pun mengabuli raba Yerusalem bala falu ada. Hidai irama ina batarifusen yung masih bakazoaya. Soga mai utara wamoni ni oroi Yehova kera dengan famoni ni falu alwara. Famoni ni faima Yehova kera ya iya da tengah famoni bagel. Tetapi famoni bagamuata bangua-bua. Hiza idanya ni faluara lamane tedera nanola lawa moni bage bani dan bani a
Balasai labe de rahebi sanifotei famoni bagamuata aru famoni bambuwa sisehi. Tak ira dadanya bazura Yesaya ande pasal 15 walu yorong ngawasara patwa lo fete tabang posisio. Badai tuna kheda Yesaya melalui tarumali ande iwa badal khenya Yehova lo walangi. Ai panron Israeli au khera eboliu enahulali dorofe bakakhera wa famoni ni faluara ande lefau tu badada Yehova walangi mehela la famoni bage bani ani badu tetapi bagi neta da bazi tampai ni agai bala falua bangende ke agora la falua sila saki sila fau tu badada Yehova walangi anda waite ku si baira walangi pada romalian de termasuk ke dagi bagi neta ande ena famoni ni falua dadu tu famoni si faudu badade lamalah. Andai mana si tebali tuho ni fatun ke daba mingguan ni, ya ia da famoni si faudu badade lamalangi. Hadia famoni si faudu badade lamalangi sara, ya ia da beheli fefu gamuata sila sehi. Taila da bangabua si siwa be irugi ngabua si pelengua. Hadia kamuata sila sekhi ni faem malumalangi melalui tarumalian ni. Ya ia da iwa mahali fefu kamuata sila sekhi. Ya ia hal-halawa babang hendra ke abu ande. Fanan rawai si abu fama baga sila duhu batan beenya nasa. Hela falua mamoni baga. Hela falua masumangita. Hela fanda ira tu badana. Launukan ukagoni bana lela faluazi sekian mana masih auri rababang ndegara bala ifonondongo gangandewa dedera global lahe takera aurera bala ifobu ira lobalangi me famoni ni faluara le fodu badede lobalangi andai wasi khera badar malia de termasuk kada basi makan ni ena famoni dagi baba urida ane yaitu samati ke Yesus Kristo samati ke lobalangi bahagian yang mulia ena duhu wa famoni ni faluada tabeheli fefu ngabala gamwata silefaudu badede lobalangi fanan rawai si abu fangendrege abu famabega siletuhu ena areuda baba urida imane ngawasiwa bamuonda uga baite maliu Yehova ngarefili ia baimane ya enra odo na bato banghendra kabu na le saya ututuru niha bana bato wanan rawaisi awe fefu gamuata sila sekian den bano amuata sila umasi lo walangi bale umasi niha anda nada azal dua bapa urida irama ina batalifusun yang masih bakazwaya datar ida fefu badata beheli menata falua da bano sabwa famoni kida si faudu badade lamalangi si dua famoni si faudu badade lamalangi ya ia da famoni si famalua buah-buah ba umasi baniha taila da yo trai bangawasi ene irugi fitu itu huga dania bangawasi felen fulu irugi ngawasi felen dua hadia da ena baba moni ane bala toto awesu ni hasil huruf. Ini membebaskan orang-orang yang tidak bersalah, harus bertindak adil. Hana mehe falua mamoni bagai banada halewu hendra kena bawa falua sileseki itu sama saja engkau tidak berkuasa. Laburusin bebe kalung bagian. Lahetan dihanifakau membela orang yang teraniaya. Lafosasi ge badolofo. La oheyomo zinumana. Silanahia. Lafonuka zilanuka. Abu babaila eroga dari pusera. Ini tindakan kasih dan kepedulian. Taila dia bang abua fitu. Irugi ngabua uwal. Inana nasadanya bangabwa fulu irugi pelendua imane na beba zolofo mbalazo somasia
bana erara dede zebua famakau. Dama mo ni sumasi lo malangi. Ay fama beli fefuga muata sila saki atau huga malangalia ya dengan amuata si saki famalua buah-buah sumasi lo malangi babuah-buah gay sumasi niha. Na falua da fefu vamoni si saki anda si fodu bada de lo malangi ba ifundondongo gangan dew ye lo malangi ba faluka dinda uga hobo. Daani wania dania bangabua si Felizara abu ngabua si Felidua imane bahuma kahaga anda kheu bazu gemi-gemi bahula haga bazilalu zo gemi-gemi anda kheu dania iluhania buah-buah si sekian dan faluar baniha batu bali fa muso de baniha sabutede batu bali gidela homo khera ya ira samalua na bawagena ira fa abutede balai batu masoya uke yoba ya busoyan rau ke badana sino kali-kali ya be adelau batu bali ula kabu ni hau ke pamater idana da uge ula gumbu sila itu idana eluhania talifusan yang masih bagus ayam dozi sama lo famoni si pobo formasi ande bafahena khera hobu lebalangi baba aurira sitel famoni si foto pada de lebalangi ya iya dah. Famoni bangaluo sabato, ma famoni ngaluo ni amonia. Ezo taila bangabua si peledelu irugi ngabua si pele efa. Famoni luo ni amonia kaya wano sama famoni si foto pada de lebalangi dah. Ya iya dah ena bila falua zalaka bangaluo sabato. Bila hal-hal wera abadi ati ambe fifu. Tola tafahila da bangabwasi ba goroisa yeho walawalangi ba goroisa si efa nala falua da fefu bai bekhera ho famuso da yeho ba baba aurira bazi sandohu fekolira bagulidana irama ina batalifusan yung masih bakazo ayam natafai gigidania baniwa Yesu mane Yesu famoni anda ni faluau ena famoni babwa sisaki famoni bagamuata sisaki baina tenga untuk tafailil itabaniha menadaeni faluada banosa tatema buada tetapi na famoni sinundu si oroidede famalua sisaki kelobalangi bafaluka ita hobu kelobalangi ya mutoli kelobalangi bataromaliane iya dong mengandaikan sawagala yeho walawalangi darumalian de sinuma fundundumu ya meni amuni zanga bele ya aga baba nengani baba malua ya iya dong